哦，没有。你不要包，你不要夹到它，你就是推一下它，不要夹到它。怎么不要夹？夹到它会内丢。哦，这刚好。内丢不要怪我。Hello， 智摩呀，大家好。来，今天我们来这里。大家出来呀。人类比啥？这个 Hello Kitty 的。lagu katanya dia nggak mau barang-barang kecil, barang-barang murahan nih nggak mau. lagu bang. Mama. Wow. Selain kapal loh.你看这就被砸污点。一年了，这是他妈的。你扒了你。哦，对，毛的毛的。你多多应该加上你，你这个没动，这等安到了，等安到了。后面那个我有兴趣。这个魔法，这个魔法帮我加出来了。那个方方的这个，不是前面那个哦，好，那个也可以啊。我这个是喜欢，然后后面那个是好奇。apa tu? Dapat ini guys, sama ini. Ini USB buat dengerin musik ya. Sama kabel. Ini ya, ayo. Hey.爪力，哎，没有，那没有爪力，不要夹。哈哈，哦，来夹到第二，那你这个背，把它那个弄。啊，把它弄过来，没办法了，它那个被挡住了。弄过来，是，我这被挡住了。哦，被挡住了。哦，没有，你不要包，你不要夹到它，你就是推一下它，不要夹到它。怎么不要夹？夹到它会内丢。哈哈哈！花了没有钱了，把你出来看看。内丢不要怪我。Operasi ni. Wah, itu depannya di Tuhan cemen pada nung Indonesia. Wah, sumpit.Okay, so biar dapat ni semua. Wow, dapat. Ini ke hati ya? Tidak.哇！哇！哇！翻了，快快的翻了。那你做这个，刚刚的，等一下那个报表快出来了。哇，这个是哪来的？哇，这个钳子，
Sekali lagi 68 itu payout. Jadi ini pasti dapat punya ya guys ya. Aduh ini hoki banget nih kita dapat yang udah mau payout. Jadi mesti sering-sering nih ngeliatin nomornya. Aduh enggak dapat sekali lagi nih sekali lagi pasti dapat nih. Jadi guys, ini hadiah-hadiah yang kita dapat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kita dapat 9 deh tuh. Ini jamnya. Keren banget guys. Ada kabel panjang. Terus ini kayak gantungan gajah gitu. Terus ini ya, aku pikir dalamnya ada isinya. Ternyata dalamnya gak ada isi guys. Jadi ini dalamnya kayak gini, ini tempat kacamata guys. Ya lumayan lah, ini agak berat loh. Terus kita dapat ini tempat makan. Peralatan makan. Ada sumpit, sendok, garpu. Yang Hello Kitty, ini keren banget, ini aku suka. Terus kita ada ini krayon buat gambar. Terus dapet topo pula. Terus ini semprotan air. USB ya, lagu, buat taruh lagu. Apa? Jatuh. MP-san. Ini kabel data, kabelnya lumayan panjang. Dan jam. Sama ini tajam banget loh. Terus kita juga ada dapat dua boneka sama satu stiker. Okay guys, kalau kalian suka video ini jangan lupa di like, subscribe, and share. Thank you for watching, see you in the next video. Bye-bye.